zoznámili sa celkom netradične. Ale, černej pasaže. Ne, nechtěl jsem tě takhle přepadnout. A... Vlastne, bolo v tom niečo. Jak to, že tu nejsou žádný buchty? O čom sa im ani nesnívalo. Hele, hele, kde sú? Terence Hill. Bude to chtít diplomacie. A Bud Spencer. Ahoj. Kto nájde priateľa, nájde poklad. V sobotu o 20:10 na Pluske.